Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikulandireninso ka chikena tinabwera ma minutes apitawo tacheza ndi nzika zosiyanasiyana kuno ku Lilongwe City Center constituency. Ndi ma building up interview kukufotokozerani kuti kodi ku ground kulinji malingana ndi nsonkhano umene wakonzedwa tsiku la lero. So mkanimamo mwina mukutha kuona tili ndi olemekezeka Shadow MP Lilongwe City Center constituency omwe ndi Secretary General a chipani cha Democratic Progressive Party olemekezeka Bambo Peter Mukira. Tikulandireni mu kucheza kwathu kwa lero olemekezeka. Lero pokhala tsiku lina lalikulu kwambiri limene mukupanga launch campaign mwina mwakonzeranji nzika za ku Lilongwe City Center constituency. Zona di lero tukaonekera constituency. Of course poyamba tacheza ndi mafumu osiyanasiyana kudera kuno, atsogoleri ya mipingo komanso ma business ndi achinyamata tacheza nawo. Komano tinachiona kuti nchoyenera kwambiri sopano kuti tikatulukire kugulu la wanthu wasonyeza chidwi chimene tili nacho choyimirira ngati phungu wa nyumba ya malamulo pa masankho amene akubwerawa. Anthu akuno ku Lilongwe City Center chimene ndakonzera kwambiri nchonena kuti tifuna kukhazikisa model constituency muno mtawuni ya Lilongwe. Constituency iyi ili pa katikati pa dziko lino la Malawi, mkapito mweni komanso a president nyumba yawo ya dziko lino ili muno mu constituency muno. Komano mukazungulira ndikuona misewu komanso ndikuona nkhani ya madzi muderamu, nkhani ya magesi, onsewo ni mafumu chifukwa chake ndinachiona choyenera kwambiri ndakhala pansi ndikuona kuti I think malingana ndi luso la ntchito limene ndakhala ndikugwira muzaka zapita mbuyomu ndikhoza kutumikira anthu akuno ku Lilongwe City Center powathandizira kuti pamodzi iwo ndine tipeze zinthu zofunikira pa umoyo wawo komanso titukule dera lino la Lilongwe City Center. Mama utankhola napo ndi tachezapo ndi nzika zina zakunoko zafotokoza za mavuto osiyanasiyana ngati njala, misewu komanso zina mwa izo zimene afotokoza zambiri ndithu. Mwina pa launch imene iyi pa ulendo wanu ofuna kusintha dera limene lili ndi pati kwenikweni imene mwalunjika kwambiri imene mufuna kuti mwina mupakonze ndi constituency imene. Choyambirira kwambiri ndi nkhani ya umoyo. Kunoko constituency yonseyi kulibe chipatala cha boma, moti azimayi akhala kumadandaula kwambiri kuti akafuna mwina kuchira ndi kuti amachoka kumadera onse kuno kupita ku chipatala cha ku 18, ena amapita chipatala cha ku bottom, zimene zili zovuta kwambiri. Ndi gawo loyamba loti tikachite kuno ndikuonesesa kuti kuno tili ndi chipatala. Vuto limene limene likudera kuno ndi okhani ma school a boarding, ma secondary schools. Anyamata ambiri amene akuti akamaliza akuchita maphunziro aku secondary school akasangidwa ku primary akumakhani malo ovuta kwambiri, makamaka ena kuzipezera okha ma safe boarding azimatsikana zimene zizopyeza pa moyo wawo. Komanso china chimene tachiona kuti tiachitira anthu akuno ndi nkhani ya madzi aukhondo. Kudera kuno ndi town imene ndanenera koma ndi madera ochepa anayambapo ndi kuperesa madzi a mipope koma si madera onse nkhani ya madzi imene inafikira. So chimene so tifuna kuti tikonze. Komanso china ndi nkhani ya chitetezo ndi chitukuko. Kudera kuno chimene tikufuna kukonza kwambiri nchonena kuti misewu yathu yambiri titayikamo ma street lights. Tikayika ma street lights amenewa akapangisa kuti mukakhala mowala komanso pakakhala povuta anthu kuti achitidwe umbanda ndi umbava. So zimene zotikira posa misewu maona nsewu umene mwatenga apa kubwera kuno kunyumba kuno nsewu wake zoti uli mkati mweni mwa tawuni ndithu. So nsewu wake sokhawo misewu yambiri uli mavuto ambiri
ochitika kwambiri. So chimene tifuna kuchita ndi zimenezo, komanso kutukula achinyamata powapasa ma skills osiyanasiyana. Tizatsegula ma training centers kapena ena amati ma incubation centers kumene anyamata akaphunzire luso la ntchito za manja, komanso osayiwala kugwirizana ndi mabungwe ena amene abwere kudera kuno kuti azawathandizire anyamata kachidwe kama business. Mukudziwa inu kuli masiku ano kuli luso, anthu akumatha kumapanga sopo, anthu akumapanga mafuta, anthu akumapanga masoseji amene taphunzitse luso limeneli, komanso tiwayike m'magulu osiyanasiyana kuti tiwapase ka startup capital ncholinga choti titukule moyo wawo. Ngomakamba kuti kunoko akuti ndi ku chipinda cha Malawi Congress Party, inuyo chikupasana nyonga nchiyani kwenikweni kuti mubwere pa mtima penipeni pa Lilongwe kusenza kuti ndifuna ndikuonze dera limeneli? Ndingakusimikizireni kuti kuno ku Lilongwe City Center constituency ndayenda, ndafika Mazigogo, ndipo ndinene kuti andilandira kwambiri kuno. Ndipo ineyo mawu amene ndinabwera nawo kwambiri analionera kuti anditenge choyamba ngati ine mwana wawo. Komanso chachikulu kuti iwowo ndi ine tithandizane kutukula dera lino, koma chifukwa choti iwowonso akumvesa mavuto amene kwawo tchula, iwonso akuwadziwa, andi ena azimayi kuchita kulira kuti chonde tithandizeni. So kuno chipinda chinachoka kalekale kulibe chipinda, komanso mavuto amene akumana ndi Amalawi pa zaka 5 zimene zapitazi palibe ponse osunga chipinda panopo. Masiku ano anthu ambiri akupenya, andi kulibe pa 6 September kulibe ko vote ya chisoni kapena kuti ndi mbale wanga zimenezo ndeti iwale. Ndipo ndikusimikizireni kuti constituency ino Professor Arthur Peter Mutharika komanso ine ngati member of parliament Peter Mukito komanso ni makhansala onse a DPP tikutenga constituency imeneyi. Muno mu Lilongwe kwenikweni tili mu Central Region, chipani cha DPP chayimitsa ma candidate ma constituency onse kapena pali mbali zina kumene kulibe ma candidate a chipani cha DPP? Tayimitsa ma MPs ma constituency onse komanso chimozimozi makhansala. Ndipo ndikusimikizireni kuti madera ambiri kunali mpikisano, mwina apo ndi apo nkutheka kuti ena analowa kupandopikisana nawo, koma madera ambiri ndithu kunali mpikisano kuno ku Lilongwe. Tamvapo kwenikweni Amalawi kunjako akudandaula malingana ndi moyo mene ulili padakali pano, ngakhale kuno ku Lilongwe anthu amene tankhulana nawo tacheza nawo atsimikiza kuti akuvutika, ndipo sakufunanso pang'ono pomwe akuti chipani cha MC kuti chapitize kwa lamulira, ati akufunano professor. Mwina nchiyani chimene cha sintha Amalawi kuti ambeno padakali pano kwenikweni chikao cha pakatichi kuti akufunano akuti Professor Arthur Peter Mutharika abwerenso atsogolera? Amalawi akuzindikira kuti ananamizidwa, chifukwa mudziwa inu kuti azathuwa chimene chinakopa anthu kwambiri kuno inali nkhani ya ulimi. Anthu akuno ku Central Region ndi anthu amakhulupirira kwambiri ulimi, ndi ananamiza zambiri fetereza matitiza gula 4000 nkanthu zimene sizinachitike. Ananamiza anthu akuti Ford ya wanu tizakugulani pa mtengo wabwino, pano ndikunena pano alimi alira akugulisa Ford ya ndalama osalandira. So akuti akangana mbuyomu ndi mmene ankakhalira panopo mbali wanga ndingakuze kunena kuti salary anthu budget anasiya kupanga. Budget inata osati chifukwa sakufuna, koma ukapanga budget ndiyoti mmawa mitengo ikupeza kuti mitengo ya sita. So moyo umene palibe munthu angavomere kukhala nawo. Nawo Amalawi aona mbuyomu akhala ndi utsogoleri osiyana, koma utsogoleri uti nawo pakali panowo ayi ndithu wayimisa Amalawi ambiri mutu. Ndifaka ambiri akunena kuti ayi ife tiye tibwerere kwa adadi amatisunga tinkaisa mwina timazunzika, koma panopo akuvomera kuti I think boma ndomwe licha. Kuchokera nthawi imene anzathu analowa mboma palibepo programu ya FCP imene inaenda bwino. Ngati inaenda bwino inaenda chaka chimodzi choyambirira, chifukwa choti akadaulo a DPP analatayika zonse mchimake, koma atangochoka anzathu akuti akugire kuna kulikonse. Imve kugula fertilizer sakukudziwa, akumakagula kuma pharmacy, kumakagula kuma butcher. Ndiye chifukwa choti kuna kuti I think usogoleri umene tinauona, usogoleri umene unachita deliver ubwerereso mdziko muno.
ndi mmene tikuchezera ndi olemekezeka a Secretary General amene ndi a Shadow MP aku Lilongwe City Center constituency. Mwina SG pamene tikumaliza kucheza kwathu malo ano, mwina timafuna mungu wa memeza amalawi kwenikweni akuno ku Lilongwe City Center constituency kuti tsiku la lero mukupanga launch campaign kuno. Zona di lero chandikomera ine kuti ndikachite launch ndikazionese kwa anthu ku Lilongwe City Center constituency, ndipo tikupempha anthu onse ochoka kwa Chatata kwa Mbwetu ku landscape uko kunankhali tonse tiyendikakumane pakauma kuti mukamve fundo zimene takubwereserani. Ndikudziwa kuti pali ena anayamba kale kuchita kampeni kuderaku, koma ndikamafunsa kuti kodi mwapanga chani kuderaku palibe chimene akuloza. So tifuna ife takauze kuti ifeyo sitimangolonjeza chabe koma timachita. Andi china chimene nayiwala kuti ndikanakambapo nchonera kuti panopo nditangoyamba kumene pali zinthu zingapo zimene ndachita kale. So sikuti tikati kudalira boma nthawi zonse ayi. Anthu feti ndi abale tindi anzathu amene ali okonzeka kutukula dera la Lilongwe City Center. Ndiye ndipemphe mamemba zonse koma azipani zonse amipingo a business anyamata ndatsikana kuti tiyeni masanano tikumane ku Lilongwe kwa Kauma, komanso ena ozungulira dera limeneli bwerani tisacheze kwa Kauma kuti mukamve fundo zeni za chitukuko. Tatuwasa kwambiri SG tifuna zabwino zonse. Ndi mmene tachezera ndi olemekezeka Secretary General chipani cha DPP omwenso ndi Shadow MP kuno ku Lilongwe City Center constituency lero siku limene akupanga launch campaign yawo. Kuno munali ndine Robert Mukoli, kandi pamenepo chanachi tikhati kubweranso tikhati kupasirani zonse zimene zikhale zikuchitika malo amenewo. Ngati muli kutali kandi pamenepo musasunthe zonse mukhala mukusatira kuzera pamene mukutionerapo. Kuno munali ndine Mindafotokozera Robert Mukoli, komanso pa makina zinayi komanso Kingsley Mabalani ngati nkonzi makoma nonse. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.